Okurugiirira aha ba Blackburn UK Trust nabo kwija kwombeka emizigiti egi hamwe n'ebikugyendererwaho kandi bagikwatse abasiraamu aba buri kimwe ekyahweire. Omuzikiti guno tugenda kuteekamu carpet ennungi, tugenda kuteekako tanka y'amazzi ennene, tugenda kuteekako solar, tugenda kuteekako emizindaalo, Tugenda kuteekako toilet ennungi, tugenda kuteekako ne wudhu area. Okutongoza okwombeka emizigiti egi kwebembeirwemu Honarebo Lawrence Akugizibwe obwahati ori Flag Bearer wa NRM ahabwa MP bwa Mwenge North. Tusagikire amakelezia, tusagikire amakanisa, baitu emizigiti tubaire tutakagisagikira muno. So obu narozire omugisa gunu gwizire, Nagamba leka Abasiraamu nabo bagoborre ha mugisa gunu ogw'abantu ab'ekitongole eki mwarora Black Band ky'Abasiraamu abarukwikara Canada na UK. Ebicweka ebikuza kuganyirwamu harimu egomborora eya Kigoyera, Kyamutunzi Town Council hamwe na Batadika. Abasiraamu bashabirwe okukozesa emizigiti egi okuhaisa Allah ekitiinisa. Ffe omulimu gwaffe kujja ne tubakolera ekirungi kye batusabye naye buvunaanyizibwa bwammwe okukikuuma obuki obulungi. Omuzikiti tugenda kugubazimbira, bye mugenda okutuwa mubiwulidde bitono nnyo, si kyo? Kitegeeza ebinene ebisinga obunene bye tugenda okukola ki, naye ate ekisinga obunene kye kyammwe okukuuma omuzikiti ogwo nga muki nga mulungi. Ninshaba Abasiraamu Itwe enyikiriza yaitu negamba ngu tusaale swala itaano buri izooba. Purojekiti egi ku eramare kwija aha, etakaija kutubeera, etakaija kututaasya omu Jahanama, omu naari Jahanama ahabw'okuba ku ekuheza kwija tutakoreiremu kyonyine ekitumire yaija aha, mumanye ngu tuba turi omu buzibu bw'amaani. Bwanyima y'okutongoza okwombeka emizigiti egi, Lawrence amanyiise ngu nibaza kwongyera kwombeka emizigiti na n'omu bindi bicweka atyo nikwo kushaba abasiraamu enkwatanisa nungi. Abasiraamu basiimire Honarebo Lawrence obutabasiga nyima omu by'omwoyo hamwe na n'omubiri. Ekintu eki ekiija omu mwanya ogu tukyebarize munonga Allahu Subhanahu wa Ta'ala ahabw'okushanga ngu Tube tutakamanya ngu nikibaasa kwija omu mwanya ogu. Akahurira ngu omuntu naateekereza aha Basiraamu. Eki ninkikutangiriirira kandi ninkusaba omutima ogu Ruhanga kugumunteera. Nebaza Honarebo Ateenyi tukusiima muno obwebembezi obukusana buti nibutukwetaaga mukicweka. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana.